O, edrychwch ar hynna. Mae rhywun wedi dympio'i stwff ar ochr y ffordd. Pwy yn y byd fyddai'n gwneud rhywbeth fel yna? O ie. Dyna ofnadwy. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n cysylltu â Cyfoeth Naturiol Cymru i sicrhau fod y person sy'n mynd â gwastraff o'ch catref wedi cofrestru gludo gwastraff a gyfynnwch i ble bydd eich gwastraff yn mynd. Os na newch chi, gallwch nawr dderbyn dirwy o 300 o bunnau. Ewch i dyletswyddgofal.cymru i ddysgu rhagor. Tipio anghyfreithlon, eich dyletswydd chi i'w gofalu.